Apart from the Samvidhan, there was a showdown also over Savarkar in the parliament. The leader of opposition in the Lok Sabha, Rahul Gandhi, invoked Savarkar to attack the ruling party, BJP, during the debate over the constitution. Rahul Gandhi, as LOP, started the debate by quoting Hindutva ideologue V.D. Savarkar, who said there was nothing Indian about the constitution, was what Savarkar had said. He went on to claim that for Savarkar and BJP leaders, Manusmriti was the law. The BJP went all guns blazing on this against Rahul Gandhi and claimed Rahul Gandhi can never become Savarkar. He reminded the leader of opposition that former Prime Minister Indira Gandhi issued a postal ticket on Savarkar, also donated 11 crore rupees to the Savarkar Trust. Even Congress ally Shiv Sena UBT lashed out at Rahul Gandhi for these constant attacks on Savarkar, asking him to focus on unemployment, inflation and future of the youth. The worst thing about the Constitution of India is that there is nothing Indian about it. Manusmriti is that scripture which is most worshipable after Vedas for our Hindu nation, and from which our ancient times have become the basis of our culture, customs, thought and practice. This book, for centuries, has codified the spiritual and divine march of our nation. Today, Manusmriti is law. These are the words of Savarkar. Mr. Savarkar has clearly stated in his writings that there is nothing Indian about our constitution. ये यहाँ पर सावरकर जी के बारे में बात कर रहे हैं। मुझे इनसे पूछना है, ये जो सावरकर जी का अपमान करते हैं, इनके साथी जो यहाँ पर बैठे होंगे उबाटा वाले, ये उबाटा वालों को मान्य है क्या जो ये सावरकर जी के बारे में बात कर रहे हैं? भाग्य कोई है नहीं मुझे लगता है यहाँ पर। मैं आपको राहुल जी, मैं आपको आपकी दादी इंदिरा गांधी जी का एक कोट देना चाहूंगा। इंदिरा गांधी जी writes back to Barclay saying, I have received your letter of 8th May 1980. Veer Savarkar's daring defense of British government has its own importance in the annals of our freedom movement. I wish success to the plans to celebrate the birth centenary of the remarkable son of India. मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आपकी दादी भी संविधान विरोधी थी क्या? सावरकर के बारे में लगातार बातें होती है, ये कभी सावरकर बन नहीं सकते। मैं 3 चीजें बताना चाहता हूं इस हाउस में। 1970 में इंदिरा गांधी ने वीर सावरकर के ऊपर डाक टिकट जारी किया। 1979 में इंदिरा गांधी ने 11,000 रुपया अपने पर्सनल अकाउंट से सावरकर ट्रस्ट को दिया। 1983 में इंदिरा गांधी ने मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग से उनके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई और 1980 में उन्होंने लेटर लिखकर कहा कि सावरकर जैसा सपूत विरले कभी कभी पैदा होता है। इसीलिए कांग्रेस झूठ बोलना बंद करे। ये जिंदगी में सावरकर नहीं हो सकता। राहुल गांधी जिंदगी में सावरकर नहीं हो सकते।